Idasanzwe. Urabona twakinye n'umugwi ukomeye, twagize saison ndende. Oui, ya mbere ndashimira basket. Bihera ku mwiteguro kwanza, ukuntu utangura kwitegura. Aryohewe cyane, ururari isaka. Gake gake DJ mu kubaherekeza. VPL Finals. Ego, tubakeze ku ntsinzi muhejeje kuronka. Hakizimana Elvis Tazira Gafisi, kuri ino ntsinzi ya, murabona ambiance iri kuri département, nico gituma Urunani ruraryohewe cyane kuri ino ntsinzi rwari rushashaye. Mwavyakiriye gute nk'umumenyereza w'Urunani? Ni umunezero udasanzwe. Urabona twakinye n'umugwi ukomeye, twagize saison ndende gushika naho tugera kuri game 7. Rero muri game 5 na game 6 hari abantu benshi baribaza yuko twaheze, kaheze, Dynamo twaye igikombe, mugabo ni bakeya batwizera. Tuzoba dufise confiance, turavuga tuti tuzobikora. Urukino rumwe rwa nyuma rero n'uruhunyane, n'abasabye yuko bazana inguvu, tuza tuje kurwana, kubera twe tuzi ko atari ibintu vyoroshe. None abakinyi bacu barabikoze, mba nishimye cyane kubera ingene bitanze, ingene baduhaye intsinzi uno munsi. Koca, akabirya uno munsi wakoresheje n'akahe gakoca kawushyize? Uno munsi nkuko mwabibonye twatanguje abantu b'abagwanyi. Ngira ngo mubonye liste twatanguje, twari dufise objectif yo kugira défense yugaye cyane, kubera twarabonye ubuheze yuko umuntu nk'amayo na sere batwishe. Rero plan ya mbere yari kugerageza kurimita abo bantu, kubera ibindi bica vyoroha. Abandi turabona ico yabo, turabona iyija, mugabo amayo ni umuntu ashobora kukwica n'amatwa yiwe. Donc objectif yari kubahagarika bajyanye, mais aussi bouger la balle, faire tourner tout le monde. Umukinyi Simbanyoni, mu magemu yaheruka twahora tubona umukinisha ndetse atanaruhuka, ariko uno munsi twaba tubona kuri ino game ya nyuma. Tambwe, Tambwe, wiyumva gute? Wiyumva gute, Tambwe? Oui, ya mbere ndashimira basketball mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ndashimye byageze neza. Nta ngorane dufise. Ndashimiye fédération yagize umugwi ya basket nga ni mu muryango. Ndabashimiye Sebabu, ndashimiye ikipe yanjye ya football ya basket, ndashimiye cyane, ndashimiye perezida wacu na staff yose y'Urunani. Imana ibamugisha n'amagara meza yuko mwaduteza imbere basket mu gihugu cy'u Burundi. Byagende neza, bitu ya soin ni soin. Tambwe, wamengo uno munsi hamwe y'igikombe mutari kugitahukana, wamengo abafana mwiteguriye guteza akavuyo, mbega nivyo canke? Oya, twatize amahoro, nta ngorane tufise mu Runani. Tufise yuko umurezero nyinshi. Imana yatwase 2025 twataye ikikombe, tugihanze kuzurukira igihugu cyacu cy'u Burundi na basketball y'iwacu. Tugushimire, Tambwe. Wiwi, Imana wo mugisa n'aba journalistes mwatufashe ku mugongo, ndabashimiye cyane. Gute intsinzi iratwe kubaca mu mwanya y'intoki, unajisikiaje? Ndaryohewe vraiment, ngira namwe murayibona kweli, ndaryohewe vyatarapana bisanzwe. Wagwaniye umugwi wiwawe, ubibona yuko uno munsi utashaka kurekura kino gikombe, urawugwanira. None wari nk'abo bivuze iki? Ino ntsinzi ivuze iki kuri wewe? Vyose bihera ku mwiteguro kwanza, ukuntu utangura kwitegurira iyi compétition. Compétition utangura kuyitegurira neza, vyose bigenda neza. Kuki muri quart-temps ya mbere babarasumbije, quart-temps ya kabiri uko nyene, quart-temps ya gatatu vyariko biva kuki? Wamengo nimwari bwinjije mu rukino, ariko quart-temps ya kane niho muciya murufata urukino mu minwe. Ni ya makosa aguma aba muri transition. Iyo habaye mi-temps, nico rero habera mi-temps, murakosora amarere yagiye araba kugira bigende neza. Gibere, wewe ntahaca wowe uhari. Gibere n'umujamu wanje vyatari, tuvugana misi yose, ariko ageze muri siporo ni umu ennemi. Na cane cane mwarakinanye. Ego. Uramuzi cyane? Ndamuzi cyane nk'uko anzi nawe nyene. Tugukeze cyane gose kuri ino. Ego, merci beaucoup. Wiyumva gute, Biko? Abari nawe. Oya mama, ndaryohewe cyane, Urunani, ishyaka. Tubakeze kubona muherejeje kuronka igikombe ca VBL. Mbega kiratswe kubaca mu myanya y'intoki, mwavyakiriye gute kubona muronse ino sinzi mwari mushashaye? Ibintu ntibyari vyoroshe, rwari urugamba rutoroshe. Icyo nobabwira cyo nuko twaravuze tuti reka Imana yonyene ize kuyikorere nk'Imana. Ntivyari vyoroshe nivyo, uko match zageze ziragenda mwage murabibona, ariko twabihaye Imana, turavuga tuti Imana yonyene izora ico tumerita, hanyuma natwe yadutera iteka nkuko yariteye abandi. Murakoze cyane.